Kwrak salni salo TTAADC ni under o khopjak Kanchanpur o North Zonal ni Zonal Development Office inauguration khaijakha. Aro phai manjakha EM Suhel Debbarma, MDC Sodagar Koloi, CM Purno Chandra Jamatia tei Tipra Mothani adongsong. Honorable MDC Sodagar Koloi. Honorable MDC Dhirendra Debbarma. Kha tal hinjago, jara Kaitorno surinai, borokni bagwi hinkhe o December belai kheno kwthar. Jara dhormo no twiwi kwbangma dhormo rokno je jar jar moten khe puji tongnai jotoni bagwino o December tal khe belai kheno kwthar sal hinjago. Haini bagwi o kwthar salo o kwthar kaisa upahar manmani obo o Kanchanpur simiya entire North Zone ni lukurokni bagwi belai kheno kaisa hamarini kaisa sokat mankha se takhurok bukhurok. Kajei omo bisi kwdwkni simino lukurokni kaisa imango uansugwi tongmani chini yang phasingo kaisa kwtal khe zone wngkha hwnkhe belai kheno chanai. Tangwi hinkhe o North Zone, nini Unakoti Zone, je entire Dhalai district, North district bai Dhalai district je somoi tongphuru, belai kheno amchai kotor. Kaisa kaisa samungni bagwi kaisa office o thangwi kagoj joma rina hwnkha khe, boni talni talthamni je rang ajimani gari bhara se pai thangbai. Haini bagwi lukurokni kaisa imang tongmani. Tini o imang soyong nokhlao bastobayan wngkha takhurok bukhurok. Saboni karone chini bubagra je jorao ADC o sorkar gothon khlaimani yagulo. Abo simiya lukurokni chubachu tei chini officers tongnairok borokni bo haino belai kheno chwng chubachu mankha. Birodhi dolni hoite bo belai kheno chubachu mankha. Borok bo naiya. Lukurokno satok pitok khainani phiyaba tini borok bahaino chwngno chubamani bisingtwi chwng tini kaisa kwtal zonal office oro mankha se takhurok bukhurok.